Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwanyungunyĩsya vanene ĩũlũ wa silikalĩ nene kwenda kwonzya ila sya mũtiũko kana sya kaunti, ĩtina wa budget ya silikalĩ sya kaunti kũtũlwa bilioni 38. Aineenea Mũkũyũnĩ Kaiti kyathĩnĩ kya Madaraka Day, Mutula nĩwasya kana maũthũkũmi ala maĩle ĩthwa maithũkũmwa nĩ kaunti, silikalĩ nene nĩyosete na nĩ ũvathũkanu na katiba, na ũu vo ũvungũlu wa mũuo nĩwawetwa kwongeleka isionĩ sya Kaiti. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Sikũkũ wa Madaraka Day wa mwaka ũũ watwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti vaa Mũkũyũnĩ. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na County Commissioner makĩtongoesya kyathĩ kĩĩ. Mutula nĩwatũmĩie ĩvuso yĩĩ na kũelesya kana mbika ya vau silikalĩ wa katĩ nĩwonanĩtye kwenda kũvinyĩĩa silikalĩ sya mũtiũko, akĩtinĩa bilioni 38 ila inatililwe kuma kwa silikalĩ sya kaunti, na ĩngĩ kũweta kana maũndũ amwe ala manakũnawa nĩ silikalĩ sya kaunti yu me mokonĩ ma silikalĩ wa katĩ, na kũu nĩ kũthi ũvathũkanu na mĩao ya Kenya. We must also remember that in 2010, Kenyans voted for a new constitution. This constitution ushered a new self-rule. That new self-rule is called county governments. 15 years later, ladies and gentlemen, I want to give you a synopsis of where we are in matters devolution. The functions of county government, some of them have been taken away from us. National government has routinely suppressed funds to counties, and some functions are still not funded. As a result, ladies and gentlemen, devolution is facing serious challenges, and I want to give you a synopsis. Last financial year, the county governments bargained for 425 billion as equitable share. However, during the mediation between National Assembly and Senate, a sum of 400 billion was agreed and allocated to counties. Shortly thereafter, the Gen Zs woke up and shook the nation. In the process, counties lost 20 billion. Makueni lost 265 million in the financial year ending 30th of June this year. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu akĩtinĩa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũnengana ngelekany'o na kĩko kya ũaani kya mĩtũkĩ kĩla kĩnatwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kĩ kya Kaiti. Kwa hivyo nasema hiyo maneno ya security, tumepoteza kijana yetu anaitwa Matthew, ambao ni mzee, alikuwa na familia, tulimzika hii wiki, na bado kufika siku ya leo hatujapata jibu ya mwenye ameua huyo mtu wetu. Nataka kusema ya kwamba kama vile MCA ametaja, tumekuwa hiyo na shida katika hii eneo, na tunaomba kwa sababu security team mko hapa nyinyi nyote, tunataka muangalie hii maneno. Kimilu o ta ũu nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũandĩkani ya TSC kwa kũekea ateti kũlikĩla ũthũkũmi wa nzama ĩno. Na hiyo maneno ya kuajiri walimu kupitia kwa function, barua zinapeanwa, tunataka ikome kabisa. Kule bungeni tunasema ya kwamba hatutaki mtu ambao anaenda kupewa barua peke yake. Hiyo TSC ifanye kazi yake, na tukiendelea kuona mambo ikifanywa kwa vijiji ama huko kwa mazishi, tutaendelea na kuongea zaidi, kwa sababu tunataka watu wetu waajiriwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Wana.